عالما لا منار بالله البصير الشيخ فخر الدين الرازي وعلى من شيخنا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والرد بالله العلي العظيم من كل حرف كتب كتب العابدين وأهل دهر دهرنا ولعنكم من جميع المسلمين وسبحان قال المعبد دارين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفصل الثاني في لطائف istinbataته. Pasal yang kedua pada yang halus-halusnya daripada pengambilannya itu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Fa ihdaha salah satunya marawa Muhammad bin Jarir At-Tabari. Ani Rabi salah satunya barang meriwayatkan Muhammad bin Jarir At-Tabari daripada Rabi radhiyallahu anhu qala kana Syafi'i jalisan yawman minal ayyam baina yaday Malik bin Anas. Adalah Imam Syafi'i duduk pada suatu hari daripada itu hari-hari di hadapan Imam Malik bin Anas. Fajar rajulun ila Malikin. Maka datang seorang laki-laki kepada Imam Malik. Faqala ya Aba Abdillah. Lalu orang itu berucap, hai Aba Abdillah, maksudnya Imam Malik. Ini rajulun abiul kumara. Ulun ini seorang laki-laki penjual burung. Wa inni bi'tu yaumi hadza qamarian, dan aku hari ini menjual pada hari ini seekor burung. Fa ba'da zamanin atani sahibul qamari, manakala sesudah beberapa masa datang kepadaku nang menukari burungku tersebut. Faqala inna qamariyaka la yasihu, bahwasanya burung engkau tidak berkicau. Ya tukang tukari tadi, burung engkau kada bakicau. Patasyajarna, lalu kami bahwal. Bahasa kita bakal karasan. Ila an halabtu bitalaq ala kummari anna kummari ma yahda'u minasiyah. Sampai aku bersumpah, artinya aku menalak biniku apabila burungku itu kada berbunyi. Artinya burungku itu kujual, inya berbunyi, inya bakicau. Tapi ujar orang nama nukari, burung ikan baku tukari itu kada berbunyi lalu. Sampai aku ujar apa laki-laki jadi bersumpah, apabila burungku itu kada bakicau, biniku kutalak. Qala Malikun, lalu ujar Imam Malik, talaqta imra'atak, berarti engkau menalak istri engkau. Karena ikan bepadah menjual burung ikan berbunyi, ujar nama nukari kada, berarti jatuh talak. Ujar Imam Malik. Pansara para rajul hazinan, buliklah laki-laki tadi dalam keadaan sedih. Kenapa? Gara-gara seekor burung bini jadi tertalak. Faqama Syafi'i lalu berdirilah Imam Syafi'i kepada laki-laki tersebut. Huwa yauma idzin ibna arba'a asyarata sanatan. Waktu itu Sidin berumur 14 tahun. Sidin hadir di majlis Imam Malik. Umur 14 tahun. Wa qala li Sa'il, lalu berkatalah Imam Syafi'i kepada siapa? Si laki-laki tersebut, asiyahum kumariyaka aktsaru amsuku tuhu. Tak banyak inya bakicau kah? Tak banyak inya berdiam kah? Burung ikam tu tak banyak berbunyi kah? Tak banyak berdiam kah? Ujar apa? Ujar Imam Syafi'i, faqala asaibal siyahu aktsaru, inya tak banyak bakicau. Tak banyak bakicau daripada berdiam. Faqala Syafi'i imli fa inna jauzaka ma talaqta. Ujar Sidin, jalanlah engkau ikam kada jatuh tolak lawan istri engkau. Karena caka inya tak banyak berdiam, nah jatuh tolak, tapi ini tak banyak bakicau, berarti kada jatuh tolak. Imam Syafi'i, Sidin beda pendapat lawan guru Sidin. Guru Sidin siapa? Imam Malik.
Ujar Guru Sidin jatuh tolak, ujar Imam Syafi'i kada. Karena masalahnya di sini ujar Imam Syafi'i tak banyak anu burung baki jauh daripada badiam, tak kata banyak badiam jatuh tolak, tapi karena tak banyak baki jauh kada jatuh tolak. Summa raja Syafi'i ilal halqati, kemudian kembali Imam Syafi'i kepada itu majelis. Wa ada sail ila Malik, kembali nomor batakun tadi pulang kepada Imam Malik. Wa qala ya Aba Abdillah, tafakkar fi waqi'ati litastahika sawabal jawabi. Engkau pikirkan pada kejadianku supaya siapa yang berhak akan benarnya ini jawaban. Artinya ulun ini timbul ragu-ragu ini, nah ujar nang murid pian Imam Syafi'i ini kada jatuh tolak, ujar pian jatuh talak, mana nang bujur? Pian madhakan jatuh tolak, Imam Syafi'i ini murid pian nang 14 tahun ini kada madahkan jatuh talak. Faqala Malik al jawab ma tagaddam, ujar Imam Malik jatuh talak. Nah terdahulu tu bang sudah. Kada mungkin juga pengguru tuh bakal haluan muridnya, apalagi nang batakun tadi ada di situ di hadapan muridnya tadi. Pokoknya terdahulu tu bang sudah jawabannya jatuh talak. Faqala fa inna indaka man qala li, siapa orang nama madhakan kada jatuh tolak tuh kan batakun di mana pulang, maka sudah batakun lawan aku, kenapa batakun kalian lagi? Inna talaq ghairu waqi'in, man qala li inna talaq ghairu waqi'in. Orang tuh di sini juga orangnya di majelis ini juga inya nama madhakan kada jatuh tolak. Yang ngaji lawan biar juga inya madhakan kada jatuh tolak. Waqala Malik man huwa, siapa orangnya nama madhakan kada jatuh tolak tadi? Waqala sayhu huwa hadal bab tu na orangnya nang duduk di majelis tu nang anom tu orangnya. Wa amma ila Syafi'i, lalu si laki-laki itu mengisyaratkan kepada Imam Syafi'i, faqadhiba alaihi Malikun, maka kalau asal arti ghadiba itu marah Imam Malik. Tapi kalau orang solih kada mungkin marah. Cakap bahasa Sidin sewot. Sewot itu kada marah. Kalau diarti marah, orang alim itu kada denang marahnya. Sidin anu cakap bahasa kita ini, maka sewotlah Sidin kepada Imam Syafi'i. Lalu ujar Sidin, faqala min aina laka hadzal jawab, Syafi'i kamu dari mana mengambil nih jawaban memadahkan kada jatuh tolak, mana alasannya? Faqala Syafi'i li anni sa'altu asyahun aktsaru amsukutuhu, karena ulun menakunakan lawan orang itu baki jauhnya lebih banyakkah badiamnya, kan yang lebih banyak itu dulu ulun takuni. Ulun kada membicarakan masalah talaknya itu, ulun nakuni burungnya itu tak banyak baki jauh kah, tak banyak badiam kah, itu nang ulun takuni lawan orang tadi. Faqala inna siyahu aktsaru, inya menjawab bekicaunya lebih banyak daripada badiamnya. Faqala Malikun wa hadzal dalilu akbahu, ini dalil lebih jahat naranya. Kada ada urusan antara bakicau burung lawan apa narana, antara bakicau burung lawan kada bakicau, kita urusan ini urusan tolak. Kenapa ikam urusan nang bakicau lawan kada bakicau? Wa ayu ta'sirin li kasrati syahi, aparang juga memberi bekasnya bagi banyak bakicaunya. Wakilati sukutihi fi hadzal bab, dan sedikit diamnya pada ini permasalahan. Ini kan kada ada urusan ini urusan tolak, jatuh kada tolaknya, kada jatuh masalah urusan bakicau lawan kada bakicau. Wa qala Syafi'i annaka hadastani, kan pian memadahkan lawan ulun, ada hadis Rasulullah, nah ulun mengaji lawan pian juga hadisnya kayak ini, hadastani an Abdillah ibn Yazid an Abi Salmata ibni Abdurrahman an Fatimata binti Qaisin annaha atatin nabiyya, bahwasanya Fatimah bin Qais datang kepada Nabi. Faqala dia Rasulullah, inna Aba Jahmin wa Muawiyata khatabani fa ayyuhuma atajawwazu. Lalu ujar Fatimah,
datang kepada Nabi karena mereka ada berisi Rasulullah. Dulu sahabat lalu apa-apa aja batakun Rasulullah ni ada dua orang, Aba Jahmin dan Muawiyah maminang ulun, mana jua nang ulun terima. Di antara berdua ni itu Faqala Nabi amma Muawiyah fasalukun. Adapun Muawiyah itu orangnya zalim. Wa amma Abu Jahmin farajulun la yadau asahu min atiqihi. Adapun Abu Jahmi itu seorang laki-laki yang tidak meletakkan tongkatnya daripada bahunya. Sidin bahasanya gitulah, si Abu Jahmi itu tidak meletakkan tongkatnya daripada bahunya. Waqat alima Rasulullah SAW anna Bahyamin kana ya'kul wa yanam wa yastarih. Maksudnya si Abu Jahmi ini orangnya gawian makan, guring, istirahat. Itu aja gawiannya. Nang saikung dolim, nang saikung gawiannya makan, guring, istirahat. Itu aja tiga. Makan, guring, istirahat. Jadi kalau urusan begawi kededa. Nah mana ulun terima ya Rasul, nang saikung zalim, nang saikung gawiannya makan, guring, istirahat. Ini nang sakit pernah kita memilih lah. Fa'alimna annal aghlaba min ahwali dzalika, dan kami tahu kebanyakan halnya seperti itu. Artinya nang tadi tiga aja, makan, guring, lawan istirahat. Kutu fakada hahuna. Dan seperti inilah hadis yang pian terangkan lawan kami. Kan pian memadahkan naga itu punya hadisnya. Hamaltu qawlahu hadzal qumari la yahdau an isyah ala annal aghlaba min ahwali dzalika. Kan nang di khitab itu apa gawiannya nang kebanyakannya. Jadi ulun kayak itu juga mengias burung tadi terbanyak apanya, apa terbanyak bakicau, terbanyak berdiam. Karena pian juga memadahkan Abu Jahmin itu orangnya gawian guring, makan, guring, istirahat. Di antara tiga itu nah mana nang tak banyak lawannya? Apakah tak banyak makan kah? Tak banyak guring kah? Tak banyak istirahat kah? Nang di antara tiga itu kan pian memandangkan hadisnya gitu. Jadi ulun mengambil hadis itu, mengambil kias itu seperti itu tadi apa nang pian padahkan juga. Kalau misalnya tadi tak banyak bakicau, berarti kada jatuh tolak. Qala falamma sami'a Malik dzalika ta'ajjab min Syafi'i wa lam yaqdah fi qawlihi al-battata. Manakala Sidin mendengar yang demikian itu Imam Malik, maka merasa ajab daripada Imam Syafi'i, dan Sidin tidak pernah lagi mencela selama-lamanya. Artinya ketika di majlis itu Imam Syafi'i punya pendapat yang lain daripada Sidin, Sidin kada pernah lagi membantah dan kada pernah lagi berdebat lawan Imam Syafi'i. Pada Imam Syafi'i itu murid Sidin 14 tahun sudah alim. Karena itulah kita lah, supaya kita ini tawadhu terus, walaupun kita berilmu juga, kita ini lawan kealiman orang lagi bahari itu kada ada apa-apanya. Artinya kalau kita berkacamata dengan imam kita Imam Syafi'i, kita ini jauh. Kita alim umur 40 tahun belum alim. Imam Syafi'i sudah 14 tahun, Sidin sudah alim. Bahkan Sidin ahli fatwa. Bahkan Sidin umur 14 tahun itu berani beda pendapat, itu lawan guru Sidin sendiri. Tapi beda pendapatnya bujur. Wazaniha yang kedua, dakhala Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rawahi wa Yahya bin Mu'in. Pernah mailangi Sidin Imam Ahmad bin Hanbal dan Ishaq bin Rawahi dan Yahya bin Mu'in
Makkah ke kota Makkah. Aradu Abdul Razak, mereka menghendaki mendatangi Syekh Abdul Razak. Pada khalul Masjidil Haram, lalu mereka masuk Masjidil Haram. Fara'au rajulan syaban ala kursiyin wa haulahum nasu. Dan mereka melihat ada laki-laki anum duduk di kursi di Makkah tadi, di Masjidil Haram, dan di sekitarnya banyak manusia. Anas Sidin duduk di kursi. Wahwa yaqulu ya ahla syami, laki-laki itu yang duduk di kursi ini berucap ya ahla syam wa ya ahla iraq saluni an sunani rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berucap pulang, orang ahli Syam, orang ahli Irak, tanyakan olehmu akan daku daripada sunnah Rasul. Artinya apa? Nabatakun sunnah Rasul. Wa qala Ishaq bin Rawahi faqultu li ba'din nas man hadzal jalis. Lalu ujar Ishaq bin Rawahi, siapa itu nang duduk tadi? Nang pina betakun macam-macam tadi. Artinya siapa nang betakun masalah sunnah Rasul, takuni aku. Orangnya anum duduk mengajar pulang di kursi. Kan biasa sampai ini di Masjidil Haram atau di Madinah, biasa guru-guru nang di sana mengajar itu Sidin duduk di kursi. Nang mengaji itu di bawah dudukan. Jadi Sidin itu duduk di tengah, nang mengaji itu mengelilingi. Gurunya jadi duduk di tengah, di kursi duduknya, muridnya itu di bawah. Waqalu innahu asy-Syafi'i al-Mutallibi, lalu ujar orang lain mengatakan kepada Ishaq bin Rawahi itu Imam Syafi'i, keturunan Bani Muttalib. Qala Ishaq faqultu lahu min Hanbal ta'al hatta nadhhaba ilaihi, kemari olehmu sehingga kita pergi kepadanya. Kita datangi itu nana anum tadi nang kisah betakun Aba Jahandak. Falamma dhahabna ilaihi qultu lahu min Hanbal ya Aba Abdillah salhu an qawlihi amkinu tuyur fi awkariha. Lalu ujar Ishaq bin Rawahi, Imam Ahmad tu takunin ia masalah hadis Nabi amkinu tuyur fi awkariha, diamkan itu burung di sangkarnya. Apa itu maksudnya? Amkinu tuyur fi awkariha. Qala Ahmad tafsiru hadza ma'lumun. Ujar Imam Ahmad, tafsir ini sudah diketahui orang. Wa ma'nahu da'ut tuyur fi dhulmatil laili fi awqariha, tinggalkan itu burung pada kegelapan malam itu di sangkarnya. Artinya burung itu apabila malam masuk akan ia ke sangkarnya, jangan dilepas. Itu sudah biasa nih Bang. Ujar Imam Ahmad takunan ini. Faqala Sayyid Ahmad wallahi la as'alannahu ya Mutallibi. Ujar Ishaq bin Rawahi, demi Allah sungguh aku menanyakan akan dia. Kena aku menakuninya. Ma tafsiru hadal hadis, apa tafsir ini hadis? Qala asy-Syafi'i kana Makkah bil jahiliyah idza aradu safaran. Lalu ujar Imam Syafi'i, hai Ishaq, adalah di Makkah zaman jahiliyah apabila mereka hendak belayar, amadu ila tairin, mereka menuju kepada seekor burung. Fasarahuha, lalu mereka melepas akan dia. Fa'in akhadat yaminan istahsanu, apabila burungnya itu terbang ke sebelah kanan, mereka menganggap itu baik. Artinya tandanya ini belayar baik. Wa in akhadat shimalan aw raja'at ilal khalfi, apabila inya mengambil jalan kiri si burung tadi atau kembali ke belakang, tatayyaru wa raja'u, lalu mereka bulikan. Artinya kada jadi tulang belayar. Itu orang-orang jahiliyah lagi bahari. Ujar apa Imam Syafi'i? Falamma Abu Isan Nabi naha an dzalika, manakala Nabi dikirim, maka Nabi menangati yang demikian itu. Faqala amkinu tuyur fi awkariha wa bakkiru ala ismillahi ta'ala. Maka ujar Rasulullah, diamkan itu burung di sangkarnya dan bakkiru ala ismillah, dan
bangunkan ia pagi-pagi atas nama Allah Ta'ala. Wa qala Ishaq li Ahmad ya Aba Abdillah law lam narhal min al-Iraq ila al-Hijaz illa li talabi tafsir hadal hadis la kanat lana ghanimatan. Berkata Ishaq bin Rawahi kepada Imam Ahmad, hai Aba Abdillah, jikalau tidak berangkat kita dari Irak menuju ini Makkah untuk mencari tafsir dari bini hadis, niscaya adalah bagi kami sebagai keberuntungan. Wa qala Ahmad wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Ujar Imam Ahmad, hai Ishaq, di setiap orang nang alim ada lagi nang lebih alim. Aku ni ujar Ikam alim, tapi di atas aku ini ada yang lagi lebih alim. Ikam itu alim, tapi di atas Ikam ada lagi yang lebih alim. Ujar kita, wah ini di atas langit ada langit. Kalau kita harat masih ada nang harat. Wah ini nang paling harat itu, wah ini biar malaikat Israel. Itu nang paling harat sudah. Siapa aja situ? Kepala dinas mati juga ada di Jawa Timur tuh. Dikirimnya Covid. Karena di dalam kitab Daqaiqul Akhbar, malaikat Israel itu sidina cara bahasa kita ini mendatangi Allah, ya Allah, ulun ini kada mau juga dibadahkan orang pencabut nyawa. Mencabuti nyawa orang. Jadi ulun minta jangan lagi lah ulun dipadahkan pencabut nyawa. Ujar Allah, Ikam tenang ya, kena Ikam ampih disambat orang sebagai malaikat pencabut nyawa. Ikam gak ada lagi. Coba wah ini orang bilang. Adalah apabila kita mati dibadahkan orang malaikat Israel mencabut. Misalnya mati tabrakan apa? Kenapanya mati? Mati tabrakan. Kenapanya mati? Kanker rahim. Kenapanya mati? Kanker payudara. Kenapanya mati? Karena corona. Seakan-akan malaikat Israel itu kada ada lagi tugasnya. Jadi ini orang. Kenapanya mati? Bunuh diri, bergantung. Kenapanya mati? Minum racun. Kenapanya mati? Karena banjir bandang. Kada ada lagi malaikat Israel itu seakan-akan sidin kada ada tugas lagi. Ikam kada lagi ujar Allah karena dipadahkan orang Ikam mencabut nyawa orang. Padahal itu malaikat Jibril juga kena kadang-kadang malaikat Jibrilnya berbentuk truk, tabrakan kita mati. Kadang-kadang malaikat Jibrilnya berbentuk penyakit. Kita mengira ujar apa? Ujar Imam Ahmad Ishaq itu orang paling alim. Tapi ketika kita sudah ke Hijaz ini, ke Makkah ini, kita jauh lebih alim Imam Syafi'i daripada kita. Bujur di kampung kita penjagaunya. Tapi ketika kita ke kampung orang, kita ini kalah. Wa thalithuha kana Syafi'i yaqulu bi Makkah saluni amma syi'tum. Ketiga adalah Imam Syafi'i itu berkata ketika sidin di Makkah, tanya oleh Muhammad aku apa nang kamu hendak. Ini sampai begitu orang berucap lah, Ikam takun apa Ikam hendak. Itu berarti kan orangnya alim besar. Betakun Ikam apa nih Ikam hendak, Ikam takuni. Ukhbirukum anhu min kitabillahi ta'ala. Aku menghabarkan akan kamu apapun itu pertanyaan kamu daripada kitab Allah Ta'ala. Faqila lau ma taqulu fil ma taqulu fil muhrim yaqtulu zambura. Apa hukumnya orang yang ihram membunuh binatang ketika naik
haji ketika pakaian ihram. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang mendatangkan akan kamu oleh Rasul ambil olehmu, dan apa yang menegahkan kamu daripadanya maka berjauhlah kamu. Haddatsana Sufyan Uyainah an Abdul Malik bin Umair an Rabi bin Haras anhu an Utsaibbah bin Yamani an Nabi anhu qala iktadu bil ladaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar radhiyallahu anhu. Ada hadis Nabi ujar Imam Syafi'i, ikutilah olehmu dua orang ini, yakni setelah aku, yakni Abu Bakar dan Umar. Wa haddatsana Sufyan bin Uyainah an Mus'ir bin Kiram an Qasim bin Muslim an Tariq bin Syihab an Umar bin Khattab radhiyallahu an annahu amara al-muhrim bi qatli Zambur, bahwasanya Sayyidina Umar Sidin memerintahkan kepada orang ihram membunuh itu binatang Zambur, binatang yang menyakiti. Artinya ujar Sayyidina Umar, ketika kita ihram ada binatang yang menyakiti kita, boleh kita membunuhnya. Kalau ihram kita itu batal atau kita bayar dam kada. Nah itu ujar apa? Ujar Imam Syafi'i, kalau menurut Sayyidina Umar ketika kita sedang ihram lalu ada binatang namanya menyakiti kita, boleh itu kita bunuh. Nah itu apa ujar Imam Syafi'i dalilnya, warabiha hadara Syafi'i fi majlis Ibnu Uyainah farawa Ibnu Uyainah an Zuhri an Ali bin Husain an samarra bi rajulun fi ba'di laili wa huwa ma'a imra'ati Safiyah pada ar-rajulu faqala lahu hadhihi imra'atu Safiyah faqala rajul subhanallah ya Rasulullah faqala Nabi inna syaitan yajri fil insan majrad dami. Keempat, hadirlah Imam Syafi'i di majlis Ibnu Uyainah, maka meriwayatkanlah Ibnu Uyainah daripada Az-Zuhri daripada Ali bin Husain, Nabi SAW lewat dengan Nabi itu seorang laki-laki pada sebagian malam, dan Nabi ketika itu serta istri beliau yakni namanya Sofiyah. Maka datanglah pada ar-rajul, lalu Nabi memanggil laki-laki itu dan dia berkata, laki-laki ini istriku yakni Sofiyah. Artinya aku bukan berduaan dengan perempuan lain, ini istriku yakni Sofiyah. Maka berkatalah laki-laki tersebut, subhanallah ya Rasulullah, artinya maha suci Allah ya Rasul, ulun kada jahat sangka lawan pian. Faqala Nabi inna syaitan yajri fil insan majrad dami. Syaitan itu dia mengalir pada manusia seperti mengalirnya darah. Artinya nang kaya apapun kita ujarisin ketika melihat orang berduaan biasanya timbul sifat suudzon, jahat sangka lawan orang. Boleh jadi ini selingkuhannya. Jahat sangka itu ujar Rasulullah ada lawan manusia. Suma qala Ibnu Uyainah li Syafi'i ma fiqhu hadzal hadis. Lalu ujar Ibnu Uyainah Syafi'i, apa pemahaman ini hadis? Faqala Syafi'i in kana al-qaumu ittahamun nabi faqad kafaru. Ujar Imam Syafi'i, kalau satu kaum menyangka jahat lawan nabi maka orang itu kafir. Jikalau kaum itu atau sahabat gak jahat sangka lawan nabi, niscaya mereka itu kafir. Lakinnahu alaihi salam addaba min ba'dihi wa qala idza kuntum hakada fam'alu hakada hatta la yud'abikum dan nasu. Maksudnya Nabi, apabila kamu seperti ini, artinya kamu membawa bibinian, supaya orang jangan jahat sangka pada akan lawan orang ini dingsanaku. Sading sanak bujur bang, ini biniku. Apalagi nya bercanda misalnya, pada akan lawan orang supaya jangan orang suudzon. Hatta la yudna bikum dan nasu. Wa qala Ibnu Uyainah jazakallahu khairan ya Aba Abdillah ma nara minka illa ma nuhib. Tidak melihat kami dari engkau kecuali apa yang kami cintai.
Khamiswa karena Habsul Fardi yunkiru akhbar al-ahad adalah Habsul al-Fardi mengingkari hadis yang diriwayatkan oleh seseorang. Wa qala li Syafi'i ya Aba Abdillah taquluna lam yarwi an Nabi sallam haditsun illa wa fi faidatun. Ujar itu Habsun al-Fardi, hai Aba Abdillah, hai Imam Syafi'i, mereka mengata tidak meriwayatkan daripada Nabi satu hadis kecuali ada situ faedahatnya, walaupun hadis itu apabila datang dari Nabi, walaupun yang meriwayatnyakannya seorang pasti ada faedah. Ayu faidatin pa rawa anhu salam anu ata sibata tawal fabala qaumin. Ada hadis Nabi diriwayatkan apa faedah Nabi pernah berkamih berdiri. Apa itu? Apa idahnya? Artinya Nabi itu pernah berkamih berdiri. Faqala Syafi'i bal fi a'dhamul fawaid, ujar Imam Syafi'i itu ada faedahnya lebih besar. Amma ta'lam, engkau tahulah annal araba taqulu idza kana birrajuli waj'ul dhahri. Orang Arab itu mengatakan apabila seseorang itu sakit pinggang, kanal baulu qa'iman syifa'an minhu, maka orang yang sakit pinggang itu kami berdiri itu menyembuhkan sakit pinggang tersebut. Jadi orang yang ketujuh kalau bebinin berusaha lah. Artinya apabila lelaki itu sakit pinggang, kami berdiri itu lawan ia yang baik. Kenapa? Sebagai penyembuh daripada penyakit pinggang. Jadi apa yang digawi Nabi itu sebarataan ada faidahnya. Kesimpulannya itu. Apa yang digawi Nabi? Kalau ada hadis Nabi, walaupun yang meriwayatkan seikung juga, tapi itu hadis Nabi, sebaratan ada faidah. Bahkan ujar Imam Syafi'i saking sidin ba'adabnya lawan Rasulullah, itu faidahnya sangat besar sekali. Bukan ada faedahnya jadi, tapi sangat besar sekali. Jadi kita kalau ketika ada hadis Nabi, jangan kita memandang ini hadisnya dhaif. Jangan memandang itu nang dhaifnya tadi. Pandang hadis itu dari nabinya. Kan hadis dhaif itu cuman periwayat hadisnya aja ada nama dusta. Kalau lafaz hadisnya itu semuanya dari Rasulullah. Kalau lafaznya itu dari Rasulullah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Berarti itu wahyu dari Allah Ta'ala. Jadi jangan melihat cuma nang tukang sampaikan hadisnya nere, ada kena nang pendustaan nang tukang sampaikan. Kalau lafaz hadisnya itu bujur dari Rasulullah. Cara guru kita tuh nama Madir bujur sidin, karena ada kawan kita di nama barakan tapi orangnya tujuh berdusta. Nah, nang itu nang lalu jadi dhaif. Padahal lafaz hadisnya tadi seberataan sahih. Wa inna ma fa'ala Nabi hadza li hadza sabab. Kenapa Nabi waktu itu kami berdiri? Karena ketika itu sidin sakit pinggang. Itu ujar Imam Syafi'i. Nah, itu imam kita saking apa? Mensikapi Nabi ini kenapa jadi kami berdiri? Karena waktu itu sidin sakit pinggang. Ya nyaman biar mengaji ini lawan jok bahasa ini lawan orang nang ahlinya itu nang nyaman. Kalau orang nang kada ahlinya, kalau inya cuma dapat misalnya di majelis apa, di majelis YouTubiah nih itu, kan ngalih. Atau ilmunya dapat di majelis Facebookiah, nah itu tangalih juga nadanya. Karena di majelis Facebookiah itu banyak teman-teman baca Yasin di kubur bid'ah, ya. Ini dapat di majelis Facebookiah. Majelis Facebookiah kanuannya kena majelis YouTubiah, ada nang anu lagi majelis Gekoliyah. Itu nang diambilnya. Innama fa'ala Nabi hada li hada sababi. Basadi suha rawah harmalatu an Syafi'i wallahu alam al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim.